Demat d'an holl. Reizhet 'vo ar poelladennoù a oa d'ober diwar-benn anavezout ha tresañ gant an ahel simetriezh. Setu ar fichenn. Da gentañ tout e oa ret kentañ poelladenn gwelout setu war ar figurennoù oa ma'z int simetrek pe get. Alors, neuze evit an A, sellit, ma vez savet un ahel simetriezh amañ, ahel simetriezh l'axe de symétrie, ma vez gwelet pa vo pleget a-hed an ahel-mañ e vo memes ferurenn, neuze mat e oa. Evit ar B, ne oa ket mat peogwir ma vefe bet lakaet unan e vefe amañ, met sellit penaos dija eo an dreid, an tu kontrol, n'eo ket bet lakaet mat, ha memes ar glin. Ar glin n'eo ket mat, n'eo ket e-tal. Evit se e oa mat, o lakaat an ahel amañ, evel e mod-se. Evit D ne oa ket mat, sellit an dreid ivez hag ivez an div gar n'int ket mat, n'int ket plaset mat. Padal peurrest oa ket fall. Met ret eo kaout tout. Amañ e oa un tu kontrol ar bolomig neuze n'eo ket mat evit E. Evit F e oa mat o lakaat a-dreuz e-giz-se an ahel. Evit G o lakaat e-giz-se ma vefe bet unan eh ben bez eus ur gudenn gant an div vrec'h, sellit. Rankout a ra bezañ memes mod hag amañ, met en tu all, evel ar melezour, neuze e oa ket mat. Hag hini diwezhañ oa mat. Setu. O lakaat an ahel a-dreuz. Eil poelladenn. Ret e oa lakaat dija ar poentoù diwar an daolenn. Ret e oa lakaat eh ben simetrik B. B e oa lakaet amañ. Simetrik B eo M, neuze e oa ret lakaat e-tal amañ, M. Simetrienn E a zo O. E oa bet lakaet amañ, neuze ijinit e-tal e oa O amañ. Simetrienn A, A a zo amañ, neuze ret e oa tremen dre ar poent-mañ, neuze dre ar poent-mañ, ba C a zo amañ, simetrienn C. Simetrienn U a zo H, U a zo just e-kichen an ahel amañ, eh ben H a zo e-tal. Goude e oa ret echuiñ ar figurenn gant ar segmantoù a vank. Bon, amañ, n'eus lakaet e vanke EU a glot gant HO, neuze ret e oa sevel EU. N'on ket klañv, arabat kaout aon. Mod all e vanke ivez ar segmant-mañ peogwir e oa amañ savet. Non, amañ eo AC, eo emañ, digarezit. Hag ar segmant-mañ a vanke ivez a oa a glote gant ar segmant-mañ. Voilà. Bon, goude. Oh bah, amañ e oa dorn treset, sellit, me 'm eus graet, n'eo ket dreist, mais bon, dre vras n'eo ket fall. Ret e oa d'ober memes tra en tu all, 'vel ur melezour. Ya. Ar pezh zo diaes amañ gant ar steredenn marteze. Bon, goude poelladenn pevar, bon bah sellit, ma vefe bet eus ur simetriezh dre an ALD, eh ben ar c'helc'h a rank bezañ just e-tal hag amañ eo re uhel, n'eus kresket un tamm, neuze n'eo ket mat. Amañ evit ar figurenn B, eh ben n'eo ket bet troet ar figurenn da lâret eo ma kemeran ur poent A, eh ben ar poent A ken a zo amañ, met ar poent B bet e skeudenn amañ, simetrigenn amañ, a zo pelloc'h. Da lâret eo ar memes tu emañ an div figurenn ar pezh n'eo ket mat. Setu. Goude an tri c'hornioù, bon, livañ e glas simetrek an tri c'horn tri, ar pezh 'm eus livet e glas ivez an tri, da geñver, e-keñver an eeunenn PH. PH a zo amañ. Neuze, hini a zo 'vel ur melezour a zo niver 16. Livañ e gwer simetrek. An 310. Alors an 310 e gwer a zo amañ. Voilà, livet 'm eus anezhañ. E-keñver KE. Alors, pelec'h emañ KE? KE a zo amañ. Eh ben, hini a zo keit pell deus KE ha memes doare eo diwar-penn. Hag evit echuiñ, ah non, erru, n'eo ket echu, erru an 306 da geñver ME. Alors, ME, sellit a zo a-dreuz amañ, ME, neuze simetrek an 306 a zo 307. Ha bremañ sur e vo echuet da geñver an eeunenn CK, simetrek an 311 a zo 18. Setu evit ar poent. Kenavo!